В Северной Осетии стартует международный литературный конкурс детского творчества «Ногдзаутӕ». Он проводится ежегодно в целях национально-культурного развития осетинского народа, популяризации родного языка. В нем могут принять участие и школьники из Южной Осетии. Нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет журнал «Ногдзау-имӕ» расидт ӕртыккаг литературон конкурс «Ногдзаутӕ». Бацархайӕн дзы ис, иронау дзӕбӕх чи мбары, уыцы сывӕллӕттӕ 11 азӕй 17 азы онг. Конкурс проходит третий год. Его участники могут представить произведения только собственного сочинения в нескольких номинациях. Победители будут награждены дипломами. Конкурс ацӕудзӕн фондз номинацийы: аргъау, радзырд, ӕмдзӕвгӕ, эссе ӕмӕ таурӕгъ. Алы номинацийы дӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм уӕлахиздзау, кӕцы райсдзӕн ӕхцайы преми. Преми ма райсдзӕн, цы ахуыргӕнӕгӕй бацӕттӕ кӕна, уый дӕр. Для участия в конкурсе необходимо отправить заявку, данные участника и материалы. Их можно отправить по электронной почте или же предоставить в редакцию журнала «Ногдзау» во Владикавказе. Заявки принимаются до 1 декабря, а уже 13 числа будут объявлены имена победителей. Роза Тедеева, Зарима Арсоева. Информационный выпуск сегодня.